Tapichakuéra, mba'eichajoaitépa ñane ka'arupytũ, tapichakuéra maymáva ohendúva hína katuĩnte Viernes del Folklore, tapicha ñembokatúva hína mbohapy tapicha kyre'ỹmbavẽme. Péicha viernes ka'aru javéramo Radio Popular Canindeyú, ápe histórica ciudad de Kuruguaty che irũnguéra. Décimo cuarto departamento de Canindeyú, barrio Santa María, barrio María Auxiliadora ha'e barrio Primavera ojoypyetépe che irũnguéra ojetopa hína Radio Popular Canindeyú 95.5 guataha Boquerón casi Pirivevýi. Pépe ojetopa hína ñande Radio Popular Canindeyú 95.5. Tupã marangatu ipu'akapa katuĩnte che irũnguéra, Itúa, Ita'ýra ha Espíritu Santo-ndi ñanepytyvõ, ñanemoirũ, ñanderovasa, ha'e jajotopa jey hag̃uáicha ko viernes porãitépe. Jaikuaamaháicha hína horario de verano, ko arakuápe che irũnguéra ñañepyrũ hína las ocho guive hasta las nueve y media, hasta las diez, o depende de los oyentes, la audiencia, tapichakuéra ha'e hína la patrón guasu kua ko tembiapo rojapóvape, ha'e hína la ñanerenduharakuéra, ha'e hína la tendota, ha'ekuéra la omyenondéva, ha'ekuéra la omandáva. Ha he'íramo ñande jaha la diez peve, jaháta hese la diez pyhare peve, ha nahániramo la nueve y media peve mínimo si oteĩa ñañepyrũvo ñane rembiapo, siete de octubre del año 2022, che irũnguéra, la mes kyhyjeha karai octubre che irũnguéra, ha ipóramo péina rome'ẽma peẽme maitei, Abel Benítez apyka ñangarekópe jetopa katupyrýpe arandu rembiapokue jehesajopýpe osẽ porã hag̃ua ñande ñane ra'ãnga YouTube-pe ha Facebook-pe. Avei purahéi porã ha'e parte de sonido avei che irũnguéra osẽ porã hag̃ua ñande ko ñane ñe'ẽmi ñamosarambíva hína a nivel planeta Tierra ñande rapichakuéra renda rupi ha señal de aire mombyryetemi sarambi avei che irũnguéra. Che angirũ Lorenzo Fermín Galeano avei ohechauka kyre'ỹ, ohechauka tetia'e he'iháicha ha'e ñandéko ja ñande ka'aruvýma jahávo ha ñande gusta la ñane mba'eteéva, ñande jahayhu la folklore ha upéicha rupíngo la jaheja la jahejáva hasta inclusive jajapo algunos gastos avei aje ñag̃uahẽ hag̃uáicha Radio Popular Canindeyúpe. Ha entonces ko mbo'ehára Lorenzo Peña ja penemomaiteíma ñatekotevẽ oĩ ñaporandu chupe la mba'éichapa ika'arupytũ. Mbo'ehára. Maitei ndéve Luis ha upéicha Abel-pe ha mayma ñanerendu ha ñanderechávape g̃uarã ñaime ko'ápevema Luis mba'apoha rendápe, kua la ñandegustáva ñandéve la folklore eréma ha upéicha rupíngo jaju ko'ápe Luis ha iporã ko ojejapóva ha heta amigo jaguereko la upéva rupive oĩ ñanerecha ñanerendúva ha ha umíape ñamomaiteipaite enterovetéape. Ha siempre ko oĩ pe mandu'ápe pe ohenduka ñandéve mba'éichaiko ápe ñande ciudad vecino oĩva Vaquería pegua karai, karai he'íva ñandéve hína ha heta mba'e oikuaa la ñande folklore-gua oikuaa ha oikuaa la música antigua umíva oreko mandu'ápe ha entonces upéva odevéiti ñandéve hína peteĩ visita he'i ha upéva og̃uahẽta hína Luis ha og̃uahẽta hína ha entonces ñacoordináta hendie okyete'i ha aravai kuri ha upéicha umícha rupi la ndoúi hína ha ág̃a la tiempo oñekambiave vove oĩta ñanendie kuéra he'i. Ha ñandéko dos opción oĩ jareko mbo'ehára, no porque secaiterei he'i lo mitã ndokyveiete hína ko'ág̃a ha upéva ndaikatuvéi ajapo mba'eve aína he'i ha oky vove katu he'i okyeterei he'i. Ha iporã amigo Aníbal, che amigo méne ne ka'arupytũ porã avei ha péinako ko'ág̃a romoambue la ore aravo jaha chupe hína hora de verano-pe. Jaháma chupe las ocho guive hasta las nueve y media ha ikatuvérõ la ñane renduharakuéra he'íramo no jahamiéna hese, upéicharamo jaháta hese las diez pyhare peve che irũnguéra. Ha'e ho'ysãvýitingo hína ko'ág̃a, pe ag̃aiténtemango ára hakúta hína tapichakuéra, ára hakúta hína ha'e ñane amigokuéra omokõvýva umi taller mecánico-ipi, piki boliha rupi, cualquier encuentro de encuentro de los amigos aje upeichahágui ñanerendu lo mitã ñanderecha. Ha he'i jahávy ñamohe'õ'imi. Ja'umarãngo máki. Ñamohe'õka'imi ápe mbo'ehára Lorenzo, Luis Alfonso ha Abel-pe pe ijahy'o he'i, porque péango ha'ekuéra ojeprokupa ñande rehe, ojeprokura ñande rehe ohenduka hag̃ua ñande pe ñande polka paraguaya he'i. Entonces, umíva rehehápe mbo'ehára ñamoambue ñande aravo hína ñane amigokuérape g̃uarã. Upeichaite Luis ha este día ha'e hína eréma hína 7 de Octubre. octubre, este día día de La Virgen del Rosario. Ha heta fiesta patronal porã oĩ ha enterovetéape ja'e umíape especialmente ahecha Luque, Coronel Oviedo ha Itacurubí del Rosario, ha upéicha avei Itacurubí de las Cordilleras ha umía entonces este día ifiesta patronal hikuái ha mayma umía umi tetã'imeguávape, entonces ñande saludo ko mba'apoha rendái. Avei ápe Puerto Plata, pépe oĩ avei la Capilla de la Virgen del Rosario, oje'i las 5 de la mañana ahendúma ibombapu hína, pépe oĩ hína Amancio Martínez, Amancio rire Amancio jey, pépe oĩ hína la como presidente ja heta áñoma mbo'ehára, heta tiémpoma oĩkuri presidente Pro Camino ha ko'ág̃a oĩ presidente de Capilla Virgen del Rosario Puerto Plata-pe, pépe oĩ la amigo Amancio Martínez. Ha entonces la Virgen del Rosario, oĩ avei hína Virgen del Rosario Pindo. Péango ja amoete departamento de Ka'aguasúrema, sino ja ojáma hína por lo menos amo Zona Yũ. Zona Yũrema oja hína upéva Virgen del Rosario Pindo. Ména upe rupi oĩ avei la capilla, ména la ñane irũnguéra upe rupiguáva okomparti oñondivekuéra avei. Ha ñamombe'umína la audiencia-pe la ñane número, hi'ãiténgo la oky ñande hína la mensaje de WhatsApp al 0985 95 95 88. Ja'éma oĩ 0985 95 95 88. Ja'évo amigo Abel péina ja ombopusetereíma ikuãremoimbáma ha jaje'óima hendápe che irũ ha ñamomaiteíma Viernes del Folklore, señal de aire ha redes social-pe de norte a sur, de este y al oeste del planeta Tierra, ja he'íma chupe Abel peteĩva purahéi rory porãme. Che rubia porã kuña hayhúva che mba'ete. Marangatuete hembyasýva upe ne kunu'ũ. Tupã nembou pe amo yvágui che mba'erãite. Che suerte paite ipotĩ asy ñane mborayhu. Che rubia juky hesa porãite. Che nakarãgue ha'ete kuarahy. Ha nde pukavy paje memete. Che rubia porã che vate poty. Aháva ko che umi mombyry aiko sañoite. Aju oveténte upe nde pohéi che apytu'u. Nde juky che rubia paloma guata pende rekove. Che suerte vaite ipotĩ asy ñane mborayhu. Che rubia juky hesa porãite. Pena karãgue ha'ete kuarahy. Ha nde pukavy paje memete. Che rubia porã che valle poty. estación-pe, tren tuicháva ojuasahápe jajotopárõ guare. Upérõ pako ere, marãiko la rehasáta, repytárõ mante iporãta, ku ndéve apromete va'ekue. Néi katu che señora, ha'e va'ekue ndéve upérõ, si nde rehe ama'ẽrõ, tove ndaikuaái voi. Nde rete ikoni koni, che rendaitépe reja, ha rehasýpe kamba, che podépe re'ami. Ha'e va'ekue ndéve upérõ ñemiete pende apysápe, pe amóva kañamihápe ahátarõ ha'arõ. Néi katu che korasõ, ere va'ekue che añuãvo re'ami che pópe al cabo nde karia'y jejapo. Hasýpepa ko reju ñanandýgui oñemihápe, ha rejávo che rendápe nde pya'éke ahendu ere. Ha upérõ ndéve ha'e, tereho jeýnte che áma, ne voluntad jahecháma ha mba'éiko aipotave. Ndaha'éi la rehoséva ha upérõ ha'e aína, che rayhueteiko kochína ãichaite peve okumpli. Nimonde ahẽg̃uaimi, nde ru ja oikuaapáma, nde kyvy katu ja ohóma, ohenói karai komi. Aguaránte ko'ã Bella ifogósova ryguasúre ha omanóva tembi'úre upe animal tarova. Péro che ajavyva'erã peteĩ ha mokõi carnada, pesebrente ahekáva ha'u hag̃ua la chipa. Oime jereko ndaha'eiete chendive guaréicha. Yvýre mba'éma tĩndihápe reiko opa upe tory. Pende pukavy mborayhu meméva ág̃arõ jaguéma. Hesakãmbaitéma nde rohoryhára che taha jey. Nde rohoryhára che taha jey. Reipykúiva'ekue tape ambue péicha hagueténte. Reikuaa'ỹetére mba'épa ikatúne upépe rehasa. Oime ko Tupã apyta ha'évo nde rapykuerépe. Oguerojeréne ndahi'arichéne ojevy hag̃ua. Ndahi'arichéne ojevy hag̃ua. Jarohechasẽma ñapysẽrejúvo peteĩ ko'ẽme. Che po mokõivépe rojopypaiténe ha rohetũmi. Pévata voi ko hína kuri ta'e toryetépe. Amalisiténte nde pohéi g̃uarãva chénteha voi. Nde po. Ohéi g̃uarãva chénteha voi. Nde pohéi g̃uarãma chénteha voi he'i chirũ. Péva purahéi López Ramírez. Ha upéicha avei ñahendúkuri Manuel de Jesús Franco, si ja ñantendétama hese. Manuel de Jesús Franco ombokatu va'ekue chirũ Ana Bella he'i opurahéi ñandéve Juan Carlos Oviedo con los hermanos Acuña, pe otro katu nachemandu'ái mba'éichapa. Tenonderãite ñahendu che rubia porã péva opurahéi ñandéve dúo Ifran Cabral. Añetéiko chirũ. Mávapa ñanerenói angirũ? Mba'etekóva che. Mba'e la porte. Porã, cha mba'e la porte hína, mba'e la ñeñandumi. Ha acopiáma el número hína ha rohenói sapiva'erã la pahúi. Ah, ñe. Ha ahenduse rupi hína tengo música. Nino Gómez. Nino Gómez. Kapi'ary arapyahu he'i. Arapyahu ajépa. Mba'e señores. Mba'éicha nde réra don? Che réra Mario Lescano che réra. Mario Lescano, iporã upéicharamo upéva ha Nino Gómez grabación la ahenduséva piko. No, los, los ruiseñores. Los ruiseñores. Ah, los ruiseñores. Franco Villalba. Sí, do música. Ojalá angirũ ha ag̃aite ñaĩtykuáta chupe. Oĩma, listo. Bueno. Dale, muchas gracias, señor. Ha peichaite mbo'ehára ha ñañepyrũ mbaretéma jahávo ñane rembiapo Viernes del Folklore, 7 de octubre el año 2022 irũgua. Jahaitéma hese karai octubre ha upe jaikéta mes de noviembre ha upe ñane nindindõ, ñane pesebre navideño-kuéra umía peju pejúma lo mitã hína mbo'ehára. Anichéne jaikuaambo'embo'éma umía. Ha kuehe ore oime ko Petro Capelúpe Lino Contreras, el cojudo Kuruguaty, oĩ el amigo Pira Congelado, ha oky ndaipóri la ojapóva ha mitã rey oĩ upe mbyai ha Silvio oñekosina ha rojopýma ocho mitã Lino ndikuehe umi Guardianes del Amor, Tres Suramericanos, Los Buki, umía ja ohenduetéma oĩ mbo'ehára José Luis Perales, umía navideño ha ja ojopýma che otĩ kamambu. Anichéne umíchama peiko nde voieteíma upéicha Luis umía. Ndaiko itiémpoma he'i aipo guavira ho'use akue. Añete, hablando de guavira, si oĩko ja'útaiko hína la guavira pytã, ja'útaiko la guavirami, tapichakuéra oyente, mba'éiko la porte, mba'éichiko peñetopa irũnguéra. Ha igústo mbo'ehára la péicha la. Upéva ko Luis la guaviratýpe ko'ápe iporãve he'i, ko'ápe iporãve he'i. Ha upéicha oho, oho hína, ha ápe iporãve, ápe eju, ápe iporãve he'i, ha oho hína. Oho hína. Mávapa ñanerenói amigo, amiga, mba'etekópa? Mba'etekópa che irũ? Omakanea ko ñande señal de no. Mba'éicha. Mba'e el aporte? No, noguahẽi la ñane llamada che irũ. Apenaite osẽ. Héẽ, hatãmieve michĩmi eñe'ẽ. Ha upéi. Upe rupi. Fortuna guive, mba'éichapa nde réra? Nosẽiete che irũ. Mba'e purahéipa la renduséva? No anda llamada, a ver, bueno, ha ndoikói la ñane llamada che irũ. Aipórõ che irũnguéra 0985 95 95 88. Aipórõ irũnguéra lastimosamente ndoikói hína la ñane Fortuna Cordillera. Fortuna Cordillera. Péva neme ku tapicha ñane renói avei jepi hína. Oĩko teĩ ñande rapicha ñane renói avei jepi upégui. Ha ovale che irũnguéra, ha peichaite mbo'ehára ha heta mba'e oĩ octubre-pe. Oĩngo ñande radio cumpleaños og̃uahẽta hína ág̃a el 12. Ha upéicha aveíngo 14 de octubre ko che vecino Carlito Ramírez, este día justamente este día oĩ 8-pe. Calixto Ramírez cumpleaños che irũ ha el 13 de octubre katu ku su ka'aguy el amigo Eliodoro Ruiz icumpleaños ta hína 13 de octubre ahí che irũ ha ñambohete aku'imi michĩmi jave péa. Persona en línea mba'etekóva che irũ. ¿Cómo está, hermano? Ha upéi che irũ. Mba'e la porte hína? Ha espectacular. A ver, piti voi voi. Ha oĩ oĩmbaite hína. Oĩ. Sí, señor. Ndéiko ndaha'éi. No, ndaha'éi. Guarani ñañe'ẽ katu. Ah. Ha nerendu hína eréntema chupe. Eréntema chupe che irũ. Mba'éiko arandu San José de los Arroyos-pe. San José de los Arroyos. Eh. Ovale upéva che irũ. Mba'épa ñahendúta? Heta, heta ára ko aty jahua de la Félix Tomás de moandu umi diakue umi kanihérope. Ovale upéva. Amo Eva Espino umi etyma apoha ahendu jepi che la pende programa pyhare Abel oĩ ore grupo Cacique Paraguay purahéi programa rérape oĩva. Agripino González umi andihegua akue pio. Sí, señor. Ay, bueno. Andrés Rojas umi mba'e oĩrõ guare. Eh, González oĩ acá he'i pe colectivo reko hína ko'ág̃a Andrés ha mba'égui. Ah, sí. No, no, va Sí. Ah, upe tiempo che aime akue 3 años hague upe selección juvenil hague akue upépe. Mba'éicha nde réra réra'e? Cuartel tiempo-pe. Héẽ, sí. Aguerohoryva ne programa ág̃a upéicha ñemongetavéta jaháva che jey ha'eve ha ndojo'i Abel-pe ha ko'ág̃a ahecha la ne programa hína ahecha ahendu ipajápa. Dale, gracias amigo. San José. San José Los Arroyos he'i. San José Los Arroyos upéva ña. Héẽ, Mujica-kuéra hína upéva. Ah. Cacique grupo-pe oĩ. Cacique grupo. Pueblo mío San José. Péva mitã Abel eheka ñande. Ñaime ko mbo'ehára ko Comisión de Mamá Soltera ko oñeforma ko ipe lunes. Cierto, Ha 150 madre de familia soltera ijaty ha ko domingorã 200 he'i ojeprepara hikuái hína ndaivaírõ tiempo porque che ko según ahendu 92 por ciento de probabilidad de lluvia he'i jeýma hína lo mitã domingorã ha upéva ndoikóiramo más de 200 mamá soltera ijatýta hína ko domingo Plaza 34 Curuguateño-pe. Ha la objetivo ha'e oñeforma hína peteĩ asociación de madres solteras departamental, principalmente la cabecera ha'e hag̃uáicha Kuruguaty aje ha la objetivo hikuái oguereko hína ocreado su comisiones ápe Jasykañýme, ojecreado avei hína Yvypytãme, Maracaná ha Villa Gatini. Péa la más cercano la hi'ag̃uivéva ñandehegui hína ko'ã pueblo ko'ã aje ha entonces la objetivo La mamá solterakuéra og̃uahẽ la ministra de la Mujer rendápe ha a través de ministerio aje ojeprocura hag̃ua oje okonsegi hag̃ua hikuái pe vivienda. Pévango la onohẽ la gobierno kuri resolución a favor de la madre soltera aje ha la pe discapacitado. Ha la profesor la discapacidad-pe g̃uarã es imposible la Jajapo hag̃ua la vivienda, porque la sector discapacidad-pe g̃uarã mbo'ehára osẽ mitĩ protocolo ijapyra'ỹa ha entonces la mamá soltera-pe obeneficia la gran parte la ley, la resolución da protocolo ha la discapacidad-pe g̃uarã katu oñakãjopy yvyguýre omoinge mbo'ehára la iprotocolo-kuéra. Ág̃a otro viernes-rã arúta ág̃a ha la folleto ha'e jaleemi ág̃a angirũ. Mávapa ñande audio hína che irũ? Ha upéi los tres amigos mba'ére ne ka'aru ápe ojapysaka ñanderehe hína. Nosẽi jey ahí. Héẽ. Ikatúi ñahendumi peteĩ Alberto ykere peteĩ Vergel Luqueño ikatúrõ. Vergel Luqueño he'i. Héẽ. Alberto de Alberto de Luque, Vergel Luqueño. Ha jarekóma hína purahéi Pueblo Mío San José, jarekóma hína Los Ruiseñores, ha mbohapy purahéi ñahendúta ha. Ha upéicha Luis, ñane amigo Catalino Antunes ñanderecha hína ha'éngo oĩ amo provincia Chaco Argentina rupi oĩ hína ha ñande saludo chupe ko mba'apoha renda guive ha ja'e Catalino Antunes-pe ojerure hag̃ua la imúsica mba'épa la ohenduséva. Upeichaite ha antes que jaha purahéipengo mbo'ehára ombe'upase hína la objetivo ha'e hína péicha la sector discapacidad-pe g̃uarã ha teoĩ ku ndaha'éi agente ha teoĩ ku orekuéra mba'épe mba'émbo la ore orehecha la ministerio-gua la ministro porque ombou peteĩ protocolo ovalea miles y miles de plata aje porque la hetaiterei requisito oje'ure ore ha pe requisito apytépe ndaipóri peteĩ papeleo ojejaporeí'arã. Ha la discapacidad ko mbo'ehára ni ndaijaseitepyrãi ni ndaikarurãi ha mba'éicha muchas veces ojapóta la protocolo oje la ipo no posee inmueble ovale 300 mil he'i ha heta che nachemandu'apái la irequisito ha la mama soltera katu ndaha'etái la irequisito entonces oĩ oĩ hína la madre soltera kuéra avei ndojokupytypái avei hesekuéra hína entonces la ijobjetivo hikuái oemitíta la nota al ministerio ha ohóta hikuái Ministerio de la Mujer-pe he'i chupekuéra ikatu hag̃uáicha upéva oakompaña chupekuéra la algunos protocolo omboguevymie hag̃ua chupekuéra aje. Ha oréngo upéicha amo'ã aĩkuri pero oréngo la ore ministerio oĩ unos cuantos de gente argelado, gente amargado atýra upépe ha oĩ hína estancado upépe la ore Senado-gui la ministerio he'íva chupe ojecrea va'ekue por parlamento en la época de Fernando Lugo oĩ upépe estancado ha'ekuéra ndopoĩri la irepresentante moõve gotyo ndohechái mba'eve la orepytyvõ hag̃ua kuri la ko'ã protocolo ojepe'amie hag̃ua ore. Entonces felicitaciones a la mamá soltera de Kuruguaty ha peñesumákena, oime ore rendúva hína mamá soltera pehendúva hína ore programa, pejehe'ákena la pende rapicha kuñanguéra, porque oreko interés, oguereko hikuái voluntad oñeorganizávo ha oĩ peẽ pereko la Secretaría de la Mujer, Ministerio de la Mujer peguereko voi ko'ápe Kuruguatýpe voi oĩ. Ha entonces a través de upéva ojejapóta la enlace las ministra-ndi ha upéicha avei oĩngo irepresentante-kuéra Junta Departamental-pe, oĩmieténgo la kuñanguéra irepresentante Cámara de Senador-pe, entonces og̃uahẽta hikuái porque oĩ la ijapytepekuéra mbo'ehára la icapacidad la oñe'ẽvo, oĩ la omyakãrã chupekuéra, heta oĩ hikuái. Ha pe 200 apytépe ja oĩma voi la persona intelectual regular porã oĩ la omog̃uahẽva chupekuéra la ipedidokuéra la okorrespondehápe. Hasta la primera dama de la nación-pe ikatu ha'ekuéra og̃uahẽ aje. Ha entonces fuerte abrazo chupekuéra ha ág̃a otro viernes-rã o fin de mes rupi ñañeinvitáne ág̃a algunos miembros ou hag̃uáicha odetallami mba'éichapa la mahína oho hikuái pero Ko domingo por lo menos oñembyatýta hikuái ojapo hag̃ua la levantamiento ha ojedecidi hag̃ua hikuái cada mbovy díapa oñerreuníta ha algunas actividades aje ikatu hag̃uáicha ombyaty la recaudación la virumi aje. Upéva que primero oĩngo ñande ko sector de incapacidad-pe upépe la problema oĩ. La dirigente ñaimea ñande hína nañandevirúi la ñane mamakuéra de familia ndaicapacidad ojapo hag̃ua la plata'ami, la pasajerami, entonces Hetave mba'e upéva causa mbo'ehára ndaikatúi jajapo ichupekuéra aje ha por lo menos ko ñande og̃uahẽtama la ñane fecha hína por lo menos kono revisáta ñande acta ág̃a otocamígui ñande ha posiblemente ndaikuaái la jajapóta hína por ñandéve ñande japoítama hína kóva ko comisión-pe gui ha jaikuaáta ág̃a ñande rapichakue oipota jeýrõ la comisión osegi osegíta ha nahániri cuando por lo menos opa reínte hína mbo'ehára ko comisión de discapacidad de Kuruguaty. Ha iporãko mbo'ehára ya que la ipukútango hína kóva ha ñahendukáma purahéi ñane amigokuéra ojeruréa ñande, los ruiseñor ha oĩ ñane amigo Ag̃aite oñe'ẽ akue kuri San José de los Arroyos-gui ha avei Vergel Luqueño. Abel ne rendaitépe che irũ. Aime mombyry ndavy'aiete Ko che resa'ýpe amo kuarahy oike ha oñeñy Ohóma ha'e múndogui okañy Ha. Nepirĩmbaite ha suspira. Aime triste mija añesenti opáma vy'a Yvate amaña péicha ha'emi Che añehundíta ajúna añekíta torohechami. Rohenói asy reínte jepe. Aikuaa voi nde che yvotymi takãte'ỹ. Mborayhu tuicha ha ndajejokói. Amombe'umi mba'épa sufri reikuaa hag̃ua. Ndeke vy'a ajediverti. Aníke kosẽicha la tristeza ha nemotĩndy. Pyhare rory ha fiesta porã. Tereho upépe ha che pyharépe che torosoña. Péicha apensa ajepy'apy Oimérõ g̃uarã mba'e retopa ótro karia'y Si che che rasy ndaikatúi aha Ni la remediái pero ndaipotái ko la nde pochy Aikove asy ndavy'aiete Nde oime va'erã ni nemandu'ávapa che rehe Ndaikuaái jepe la nde py'apy Pévare aiko aroplagea la ne poretũ. Es el sol que va muriente entre nubes silenciosas, arrastrando hacia el ocaso ese bello atardecer. Lleva el beso ya postrero de la frágil mariposa, libando néctar de rosa y almibarado clavel. Como un suspiro lejano llega el viento perfumado, trayendo cantar al que de su aromado vergel. Laurel, costa sosa y cuadure isla abogado, y del jardín admirado, Cañada San Rafael. Allá lejos se diluye cual mensaje del ensueño. Entre rayo agonizante, Maca y Maramburé, con la cálida sonrisa los pasivos lugareños, con el arpa y la guitarra cantan dulce a valle. Retacito de mi patria acunado entre azucenas, donde moran los jilgueros, el Edén y Tangua, Tarumandí legendario Itapuamí con su selva, y Moracue el terruño, cuna de felicidad. Ka'a Zárate isla rivalizan en belleza. Con la más verde campiña de Ikuakaranda'y, el grandioso Campo Grande y también Jua de Cera, atesoran a mi Luque hoy que juego kuarahy. Atesoran a mi Luque hoy que juego kuarahy. Pueblo mío, San José de los Arroyos, mientras viva con amor te cantaré. Cuna humilde tan feliz donde inocente retozaba entre fragancias de azahar. Te contemplo sosegado a la distancia, arrullado por la tarde que se va, y por sones quejumbrosos de los ejes de carretas que regresan al hogar. Cuánto añoro aquel Juan del sombrío Ka'aguy, cuyas aguas cristalinas me brindaban su dulzor y el melódico cantar del gran Corociré, festejando tu alborada, pueblo mío, San José. Salud, pueblo mío, San José de los Arroyos. Sueño a veces con mis padres bondadosos, expresiones de nativa sencillez, apretarme junto al pecho cariñoso, bajo el rancho que abrigara mi niñez. Por doquiera que la suerte me llevase, mi nostalgia San José por ti será. Recordando iré tu nombre donde sea, sitio afable de mi bello Paraguay. Cuánto añoro aquel Juan del sombrío Ka'aguy, cuyas aguas cristalinas me brindaban su dulzor y el melódico cantar del gran Corociré, festejando tu alborada, pueblo mío, San José. Pueblo mío San José he'i Hermas Cáceres Acuña oguenohẽ akue ñakãkotỹi ha purahéipe ogueru ñandéve Los hermanos Agüero González, ángo los hijos del Paraguay, los sanjosianos, oĩ ko'ã tapicha ko'ã mbo'ehára. Ha upéi katu ñahendúkuri Alberto de Luque opurahéikuri ñande Vergel Luqueño. Ha peteĩ purahéi porã ñande rapicha peteĩ ojerure'akue ñande. Ha upéi ñahendúkuri Aime Mombyry, péa los Ruiseñor Franco Villalba Ahy'o joyvýpe ñahendu mbo'ehára mbohapy purahéi rory porã ha ja'e ñande radio número 0985 95 95 88 mbo'ehára ha ñande Facebook katu ha'e Popular Kanindeju avei tapichakuéra ikatu hína upévape oike ha avei YouTube Popular Kanindeju oñemoĩ aje. YouTube ñamoĩ Popular Kanindeju ha upépe orehecha porãvéta che irũnguéra. Ha avei oakompaña hína ñane programa Grupo Paraguay Purahéi, péva omyenondéva hína don Geraldo Cacique Esquivel de Sapucai, pe ojetopa hína departamento de Paraguarí nde valle-pe mbo'ehára. Upeichaite Luis ha ja'évo hína ñanderecháva ápe ñane amigo Catalino Antunes. Ha'éngo ñanderecha hína Espinillo, Formosa, República Argentina-gui he'i. Ha he'i ñandéve buenas noches amigos, he'i un placer, he'i pasame porfa los temas ipohýi ne pore'ỹ, he'i ha cementerio timbre, he'i. Ha ipohýi ne pore'ỹita a ver si oĩ ja eanotántema ñande upépe ha cementerio timbre péva Mario Alfonso, Los Zorzales de Ka'akupe opurahéiva. Ha peichaite mbo'ehára. Ha oguata oho ñane programa a hora de verano che irũngue, las ocho pyhare jaha chupe hína las nueve y media hasta las diez. Ñane renduharakuéra onaikane'õiramo ha ogueruka ñande la audio la 0985 95 95 88 pe mbo'ehára. Ha ténte ko ñane internet imbeguelénto hína mbo'ehára. Upeichaite Luis ñane internet opyta pyta osẽ jey ha upéicha jaha hese hína ha he'i aipo ñañoaguantapátava ndéngo he'i. Héẽ, ha upeichaite mbo'ehára. Péichango hína ko'ã tecnología avei sapy'ánte oĩ día iñate'ỹ aĩ ha he'i oĩ ko'ã peteĩ ñane socio peteĩ oĩ jepi Abel-ndi ha entonces tengo ku Napu'ãséi, ndajahuséi, namba'aposéi, he'íva hína che ate'ỹ, he'íva upéicha he'i hína ko ñane internet ko'ág̃a ndojahuséi, nomba'aposéi hína mbo'ehára ha. Entonces, péicha jaha hese hína che irũnguéra ha roñehendúma hína ko Petrol Kapelúpe che irũnguéra, pe heta cliente upépe oĩ ha ohendujoaitéma los amigokuéra ha avei oĩma hína japysakápe Eutaciano Ramírez. El Popular yvoty ñemi, sino ha'éngo siempre oĩ Radio Popular cada día oĩ ohendu. Ha de diferente barrio, de diferente compañía, ko ñande Kuruguaty jere rehe oñehendupaite hína ñane programa Viernes del Folklore. Avei la familia Oliveira, amoete Mauricio José Troche reñoĩ haguépe, sino ha'ekuéra ojetopa isykuéra ña Liboria Franco, de 100 años kuñakarai guasu Ha ohendu porã gueteri ha imemby Lino, Joaquín, oĩ hendie Lupa, ha ndahetavéimi hikuái Viviana ja hekove jeýma. Ha oĩ hendive'akuéra japysakápe katuĩnte ñane programa rehe Viernes del Folklore. Upéi jaha ápe Colonia General Artigas, Puesto Hũ je'e chupe. Upépe oĩ avei che madrina de bautismo, doña Victoriana Bogado, icumpleaños potaite hína mbo'ehára, 17 de noviembre, ha oime aja amo 90 hi'ag̃uietéma aĩ hína che madrina ña Victoriana, ha siempre imembykuéra ndi upépe jevolea rehe avei ohendu hikuái ñane programa Viernes del Folklore. Karai Teodoro Franco ha'e avei ohendu imborayhujaramíti, ha upéicha avei la familia ojeréva hína ko ñande kuruguatýre, tapichakuéra oeko'ỹva pe Oipuru'ỹva pe medio de comunicación, hetaiterei ohendúva hína mbo'ehára oĩ pe ndaikatúiva oipuru pe pumbyry ñe'ẽ ha noñekomunikáiva ñanendie kirirĩhamemínte ñanerendúva. Ha ko dieciséis barrio apytépe upeichaiténte avei ojetopa hína kuña ha kuimba'éva oipuru'ỹva hína pe mba'e ko pumbyry ñe'ẽ. Heta hína jareko ñande adultos mayores oipurukuaa'ỹva Pumbyry ñe'ẽ ha atopa che kuñataĩ pyahu mbo'ehára ja'ékuri hína la jaactualizataha ha ndoipurúiva pumbyry ñe'ẽ aĩ. Oĩ ndoguerekói ai Luis ha upévango ñaimemba upeichagua Luis heta ko hína ndoguerekói oipotáva jepe nikatúi ha ndohupitýi la hepyrã ha Ha hepy voíngo la jareko hag̃ua la iporãva, umía jaguereko hag̃ua, entonces ha upéicha rupi Luis ha umíape ngo pe radio'i rupive ñanerendu hína ha ha ja'e chupe ñande saludo ko mba'apoha renda guive ha siempre umíape heta la ñanerendúva ereháicha nde ha zona Jepopyhy, Jeruti, kilómetro 21, umía oĩmbaite la ñanerendúva, entonces a través de señal de aire ja'éva chupe. Upeichaite mbo'ehára ha entonces umi ningo muchas veces la heta la ndaikatúiva la oñocomunica ñanendie ha ko teléfono'i ko oĩ oiporúva oimimiete la oguerekóva heta oĩ roime che aimo'ãchénte ha'e la he'íva ku teléfono borrachín la roipurúva ha nimbo había sido ore reta entonces umichagua tapicha Ikatu ñanerenói hína ápe 0985 95 95 88. Ha Colonia Pynandi, Colonia Fortuna-pe, hetaiterei avei ñande rapichakuéra San Blas ko'ẽtĩme, ohendúva ha oĩ Puerto Plata, ja'ejey Puerto Plata teĩa ifiesta patronal, la patrona guasu, la Virgen del Rosario, teĩa oiko pe karu guasu oñondiepa upépe vecino-kuéra ha oĩ de otro lugar avei oho va'ekue kuri okomparti hendivekuéra ko este día la Virgen del Rosario. Ha mi sincero respeto avei umi tapicha ndaha'éiva católico, umi tapicha oĩ avei católico'ỹva, ohendu avei ñane programa ha che respeto ichupekuéra avei, igualeténte aĩnte mbo'ehára amohẽchokua che saludo ha ojapysaka rehe hikuái avei ñane programa Viernes del Folklore. Ha heta mba'éngo oĩ ko karai octubre, oĩ la noviembre, ñañomongetávo pe fin de año mbo'ehára heta mba'e iñambue, heta mba'e oĩ akue ñande jasegi va'ekue jahávo ñanemandu'a gueteri aje. Entonces umíva ha'e hína la tapicha la ñañomongetamimi jahávo avei ko ñane programa pa'ũ rupi. Ha avei ñaime hína época electoral, péva aveíngo che irũnguéra ñañe'ẽmimíta mante hese porque itiempo hína he'i poco ajupórte avei. Itiempoite upéva Luis ha upévango la ñandegueraha porãvéta he'i mayma oĩante he'i péare ejapo, péare evota ha jaha porãvéta, jaiko porãvéta peichapaite los candidatokuéra oĩva iénte Luis ha pévango sí o sí ñanemandu'áta mante hesekuéra py la oĩva ha Ha oĩa voi en poder hína ha upéi la oĩ jeýtava ojeofrese jeýva hína jarekopaite peichagua Luis ha umíango entonces he'i a lo mitã ja jajesareko porã la maiteárepa la javotáta hína umía la jaelegíma va'erã ko'ág̃a a nivel la javotáti. Ha ke aipo. Ha oiméne ko ha ke oho jey aipo mbo'ehára. Ko señal omboreapa ko señal de llamada ancho mbo'ehára ko'ag̃aite che ahenói peteĩ ñane amigo-pe ahí ha hasy peteĩ ome'ẽ che la señal. Ha oĩ kotĩ mba'e mbo'ehára la ko'ág̃a ko jareko la lista abierta hína lo mitã. Cada uno la persona rehe ojevota va'erã la concejal rehe, la diputado-rãre, senador, oĩta la gobernador, presidente, oĩta la los concejal departamental, cada uno peteĩteĩ rehe ojevota va'erã. Péva la ko'ág̃a la jaguerekóva hína ko ojeprovákuri ko elecciones municipal-pe. Entonces ko elecciones municipal guive, el año pasado guive péva oñeimplementákuri péva pe ley. Ha entonces ko mbo'ehára péicha hína ha ñahendu upéipi he'i hína la tapichakuéra que hepýta la elección he'i porque la elector ndovotareivéima he'i ha entonces oĩta hína la osóva ha oĩmane oĩta la ovy'áva heta mba'e oĩta hína he'íngo lo mitã che la ahendúva la cuento callejero ha chéngo ombo'eha che eda'íma he'i ha 53 años ha ndéko ja jaipysomiéma chehegui eho ha pe jeiko porãngo siempre he'íva ko mitã ñaha'arõ ha hetámako péva ojejapo jahávo la periodo de elección-pe ojevota ha la ne'ĩra ko che añandu chéngo la comentario upéipi ahendúva la cuento callejero que hendypaitéha la situación ho mbo'ehára. Upeichaite Luis, ko'ág̃ango he'i paite opárupi ha ambue tetã ha todo el mundo he'i la hendy ka'ajuresa he'i lo mitã. Péa la ñe'ẽ la oĩva hendy ka'ajuresa he'i oĩva España-pe, oĩva Europa-re sa'i ogueruka la euro ha oĩva ambue hendápe upéichante avei ha Argentina-re oĩva katu he'i a lo mitã Ou jey la ivállepe atýra atýra og̃uahẽ oúvo ha entonces ndaha'éi la iporãva py la ambue tetã rupi la oĩva ha ha ñande upéicha avei ápe ñane retãme aĩ ndaha'éi la jaiko porãmbáva avei ipohýi la vida Luis ipohýi la vida anteriormente he'i a lo mitã jaiko porãve kuri ha ko'ág̃a ko'ág̃a hetaiterei la oĩ la necesidad la en cuanto ja'évo la necesidad extremadamente la pobreza extremada hetaitei jaguereko Luis. Ha che che entenderpe ko upéva mbo'ehára la empresarial agricultura he'íva lo mitã imbarete oho ñane retãme ha entonces yvy tuicha tuicha oguereko hikuái hasta inclusive oalquila yvy ñande rapichakuéra mboriahúgui aje ha entonces ojagarrapa la oho la ñemitỹ guasu ha entonces la ñande la ñane ñemitỹ ipokã oho, imbovy oho la ñande pueblo campesino, la asentamiento rural ko mbeguekatúpe opa oho mbo'ehára ko ñane departamento. Che ndaikuaái la 17 departamento ko jareko, la ñane departamento'ỹmepa mba'éicha pero ko'ápe ko avanza oho ko ñemitỹ guasu. Oike, oike, oike oúvo. Ha entonces lo mitã noñemitỹvéima oho mbo'ehára la para su autoconsumo. Ha péa ñande ja'ékuri ko pandemia oñepyrũ ramo guare, pe ñane autoconsumo, pe ñande kokue guasu, cháke lo mitã péare ñande ñañe'ẽ hetáma jaju pe 2020 oñepronostica la pandemia ja oĩma la decreto presidencial ha ja oñejokopáma katu heta mba'e oñembotypa. Ha péa ñande ja'ékuri mbo'ehárape ñande jeheve pe modelo empresarial nunga nañaneavansa rire ha ñañemitỹmba guasu pe ñane consumorãre, kóva a lo mejor nañandeforzamo'ãikuri, nañandeforzaitereimo'ãikuri ha nañag̃uahẽmo'ãikuri che ha'e ko extrema pobreza-pe, porque ko lo que pasa ko mbo'ehára ko'ág̃a ñadependepa la supermercado-re, almacen'íko opáma oĩ avei, opáma oho avei ha oñedependepáma ko autoconsumo ojajoguáre, plata ndajarekói o ndajakarumo'ãi, ñane ñembyahýita, al menos ñande jaikóva ko pueblo-pe. Ha entonces péa iñavanzado ou mbo'ehára, ha entonces la ñande rapicha oĩva la ipropiedad-pe, oalquilapáma la ijyvy ha oñembyapu'a chupe 20 por 40-pe, ha upépe ni iguasumíma ndekatuvéi ha oguereko porque oñemosarambíma veneno de ambos lados, ha entonces upe iguasumi oguerekóva'ekue hína ojukapa chugui pe veneno, ni naranja, ni fruta natural-ma ko ndoguekovéi la ñande Ñane kompueblano mbo'ehára, ndéko ehecháne aĩ hína pe ikorreháigui. Upéicha Luis, upévango la ja'éva ñaĩha anteriormente ko ñande jaguereko la manduvi, jaguereko la avati pichinga, jaguereko la andai, zapallo, umíva jaguerekopa ha jaguereko la ñande huerta. Cada familia oguereko la hi'huerta ha ko'ág̃ango umíva sa'íma oĩ ha ereháicha nde la pe campaña-pe oikóva oreko cinco hectárea, diez hectárea yvy ha oho ojogua tomate, ojogua locote, ojogua cebolla hoguéa ha ou ogueraha pueblo-gui ogueraha hína ha oho ha umíva la oĩva pylu'i ha pe modelo empresarial ja'éva hína upéva la oúva oheja tapykuépe oho la modelo antiguo de jaguereko ymavéngo jaguereko la ñane supermercado la ñande rógape jaguereko ha jaguereko la kure ikyráva oho hína péa kyrarã péa ñandyrã péa péa oje'úta San Antonio árape péa oje'úta Todos los Santos-pe ha umícha jaguerekoha la ryguasu katu ñamopa'ũna la kumanda ha ja'u este día ryguasu ja'u pato ha umía entonces la ha umía ko'ág̃a sa'ipaite la campaña-re sa'ipaite la oĩ ha entonces la ha ojededicáva empresarialmente ha oĩ oguerekóva ko'ág̃a la verdura umía oguerekóva ha oho ojogua chupe ivecino jey ojogua ha la pe ojeforsa oguereko hag̃ua hína Umía ahí ja nikatuvéima la ome'ẽ rei la jopói rei oja avei. Aipota tomate he'i ha mboy repýpe aipota. Ma ndaha'evéima la Ymaguaréicha. Ymaguaréicha la ome'ẽntea. Ome'ẽntea ndéve pe sevói rogue umía. Ha péicha ko va'ekue mbo'ehára la ymave. Che ko ko 53 áñope péa añandúma ko'ág̃a ai. Ha pe ñanemohova ambuepápe nañandekalidavéi, nañandekaridavéi oñondive pe acausa. Ndaha'éi la nañaneñañágui, ndaha'éi la ñane he'i ko lo mitã la ñakambia sea ñande la ñane situación la ñande ñande ley, sino nda'ijavéima, ndajahupytyvéima suficiente pe autoconsumorã pe ñande ogapýpe. Mucha che upéva añandu ko'ág̃a. Entonces ndaha'éi che la persona ndakulpái. Sino nda'ijavéima, ndohupytyvéima, ndosobravéima pe ogapýpe mba'eve pe ja'uarã, jepe comestible pe iñaikũmbymi'arã. Ha entonces jaikómantema avei ñañombohovasy mba'émantema ojupe porque nañañoinvitavéima ku ymaguaréicha pyta ndajakaru, ju ndajakaru, umíagui ndajapo'i jahávo por culpa de la necesidad mbo'ehára. Mba'épa he'i ñande hora? Ahechami ñande. 53 minutos. Ñande hora che irũnguéra ha mba'etekópa hína la audiencia. 0985 95 95 88. 88. Mba'etekópa lo mitã oĩ porãpa hína la ore la ore comentario tapa noĩ porãi che irũnguéra ore ko'ápe roĩ porã henduse la tapichakuéra okaraygua la ñande rapichakuéra pe ñahendumi aĩ mbo'ehára, pero ñane renóiva ñane amiga o ñane amiga, mba'e la porte angirũ. Iporãiterei la pene programa. Mba'etekóva nde pyhare porãpa hína si. Sí, che pyhare porã porque pohendu hína. Añete, mávapa nde, mba'éichapa nde réra? Che ha'e ña Gertrudis hína, péro rohenói Marchetti hína. Marchetti, ña Gertrudis, tanto tiempo, Che pene comentario hína. Mba'éicha ere? Che gustaite la pene comentario ha. Héẽ, ha. Che, che gustaveha la pe peje hína pe proximidad ndaiporivéi ha ndaha'éiko la ndaiporivéi. Sino que la problema pejepáma voi peẽ la mba'éipa. Pero che ndaha'éi upéicha porque la ndéko siempre reñotỹ peteĩ cosa ha Ñandejára ha Tupãsy rérape ñañotỹ. Ha ome'ẽ ñandéve Ñandejára ha Tupãsýpe cualquier verdura. Che areko hetágui areko repollo ko'ág̃a pe areko ijina, che areko peteĩ kuñakarai de 60 años che. Ha che gusta la pene pene programa ha upéva la asẽ penendive al aire. Ore mbovy'aitéiko péicha la eñe'ẽ reve. Ha pévango peteĩ ndajarekói pe cristianismo. Ha upéva pe, che por ejemplo, amoĩta nde ejemplo, che ko'ápe arekopaite, areko zanahoria, areko locote, areko la tomate, areko la repollo. Ha a veces yo le ou ña fulana nderekói tal cosa, arekóva chupe. Aha aipe'a, nde neme'ẽiteko la, nañame'ẽiteko la que la primer tiempo he'i hi'a hína ndahatái hi'a. Pero pe tomate umi auto ame'ẽ, en cantidad ame'ẽ porque che ndajapoi voi avende hag̃ua chakuri ha añotỹ peteĩ 150 planta hetaiterei hi'a che. Upéi katu ou por lo menos la tiempo guai chupe imbiru, imbiru, imbiru oho. Avende kuri peteĩ 150 mil apy ou ojeheka. He'i che evende che ne tomate he'i che. Porque heta oĩ la che amigo, che amiga-kuéra áipe oĩ ha ha che avende también a 5 mil ame'ẽ chupe. Upéi ou ko'ág̃a katu ame'ẽma repollo, ame'ẽ ápe ou hikuái ndekói abuela térã ndekói mama térã ndekói ña fulana ha ame'ẽnte chupe. Ha ndéko reme'ẽ'ã pe la cosa pe peteĩ mokõingo naneperhudikái, reme'ẽ'ã pe cristianismo nde reguereko amo añetehápe, reme'ẽ'ã pe nde rapichápe ha upévape ikatu nde suerteve. Ótro ejopy oñotỹvape ikatúma nde suerteve. Ha che péva la añandúva ha che upéva la upéva la che upeichaite la pene programa hína ha upéva ha'e asẽmíta hendivekuéra anota oje'íkuri ha anota vai mbóva. Ko'ág̃a peteĩ brasileoite oñe'ẽ la che ahenói haguépe. No, eso porque equivocación nomás, mba'e piko la ha'éta chupe si brasilero. Ha péa che la che la che motivo de llamada penendive ha aipota peme'ẽmíta la respuesta ahí iporãpa o ivaípa. No, upévango la situación la ymavéngo péicha oĩ ha upéicha la enterovéa ñandekuéra la familia completo, la familia paraguaya jaguereko la pe autoconsumo jaguereko ha upéi la ñande caritativo enterovéa oñondive-kuéra ha ñame'ẽ voi la jopói jave la oĩ ha umía umi jopoikuéra umíango la Ko'ág̃a opa ymavéngo erahami ne maínape ko kure cuartokue he'i ág̃a ha'e ko carneado ove ko ág̃a omyengovia jey ñande icuartokuépe he'i ha kóa egueraha nde nde tiópe he'i costillakue he'i ha'e costillakue ho'use he'i ha ág̃a omyengovia jey ñande ocarneado ove la hymba kure he'i ha ha umíango ko'ág̃a naiporivéi ko'ág̃a naiporivéi la umía ha ymavéngo ñande jaguereko la San Antonio hymba kure jaguereko la Cumpleañorã oĩva, mama cumpleañorã, papa cumpleañorã, umía jaguerekopa ha umícha vakuéngo. Sí, exactamente, exactamente ha péango ogueru la pe ñane gobierno he'ive porque ha'ekuéra ipychi'ĩmba, ha'ekuéra obolsilleasénte ha nemandu'ame la ikomblolanokuéra la ohupiakue chupe la jamyete yvate ha Oho oiko techagái ha ombohepypa cuanto oĩve ha mba'e chupe me'ẽvéta jopói voi la tarde punto pe la ñaiméva la ciudad-pe katu. Ha la campaña-pe voi ñaiméva ko ha'eha kande hína la campaña ñaiméva ko lote-pe ñaime ha ñañotỹva osẽ ñande ñañakãreko hese nema upéva nema ohasa. Ha la pueblo-pe por ejemplo pe peẽ peimeháicha ha mba'e peiméva oiméva pe sitio-pe peime ko mba'éicha la peiméta la jopói la upéva pe punto-pe jahasa mante ko chupe la alchiquitáke la michãháicha. Ha, pero yma ha péango por culpa de ñane gobierno ndovaléi ko péva oiko. Che upéva mante la areko la ha'éva, porque ndovaléi porque ha'e ha'e ome'ẽ norteamerica mba'éiko pe boliviano-pe ome'ẽ más bajo la combustible kuéra. Ha ñande paraguayo como upe aja ñaime, ñande upe aja ndaha'éi gente, ñande upe aja ndaha'éi upiare. Enterovetángo paraguayo ndaha'éi jepe la pe oime la Partido Colorado térã Partido Liberal, enterovete paraguayo ko hupía ko chupe. Ha upe oñegrandece ha opyta mete ojehupi chupe ha oñegrandece hikuái ndaipoivéima imandu'a la paraguayo ha ñande humilde campesino jahupía ko chupekuéra. Upeichaite ha iporã la ñane comentario ha mba'e purahéipa la nde gustáva. Ha ñahendúna peteĩ mba'éko upéva popular oñembopuetemi oĩve kuña opurahéi ndaikuaái ningo la mba'éichapa la héra. Mba'éicha más o menos hína. Mba'e che nachemandu'ái voínte la héra coño ume'arã Emiliano Moreno kua. Ovale amiga, rovy'aite la ore renoimi rehe ha péicha nga'u ra'e otro ñande rapicha kuña ha kuimba'éva tañanerenoimi ha tokomentami ñanendie ko situación jagueraha ñeína kuñakarai. Sí, dale ha oñe'ẽma mucha fuerza. Bueno, péicha ko ñane amiga ñanerenói Marchetti he'i mbo'ehára. Marchetti-gui ñanerenói Luis ha kuñakarai entendida ha trabajadora ha upeichaguángo heta hetaiti la oĩ Luis ha upévango ñame'ẽ chupe la agradecimiento la ñanerenóire. 70 años oguereko he'i. Madre de 70 años sino ha peichaite. Mba'etekóva hína a ver la ñane amigo ñahendukáma Catalino Antunes. Cementerio timbre nderehe oje'e nandeve progreso imba'everã. Ndeichagua rerohekoreiete nomba'aposéi ha hasy itopa. Ejechakuaána anive reiko la nde rapicha repirakambu. Reke todo el día ha upéi jaresẽma lo mitã pytúre reiko reka'u. Cementerio timbe reiko rei ha cuanto oĩva pepechea. Sapatu un lado, barco señalero oĩva entero nderehe ho'a. Nde rasy mba'érõ niko ndaja'éi ñañokomprendéta ha jajosalva. Pero che pichánte la nde reiko lája ne resãi guasu ha nde rova atã. Cementerio timbre ho'a nderehe, aviõ bocina upéicha avei. Nde reko reígui nde oñantoháma cualquier macanada ha vyrorei. Ahecha ko'ág̃a reñecompletáma, ñandeutapáma la moda vai. Ñande tatuaje ha ne namichãima patoteroite nde rekovemi. Nandedeprovechoi avavetépe ajuhúma ndéve ne markánterã. Cementerio timbre aguiro herota sin de piratero nde rero tuja. Tereho che amigo eheka trabajo bolsillo nandíko ndaigustói rasa. Térã nde igusto la tova atãme lo mitã pytúre aperita. Péina ág̃a che jurúgui rehendúta ipahaite. Hetaitéma ko yvy ári reñuhẽ che resay. Jurugéipe ojeguapáva mborayhúpe amombe'u. Te'i ndéve che agasáva ne ñañágui che reindy. Vy'ami chéve g̃uarã mombyrýva oiméne oho. Porque ko che korasõ Abastián opytu'u. Alivio che ndajuhúi jaguapýrõ ajahe'o. Ajuhúva amohe'õ ni upeve nde rejúi. Oikekuévo kuarahy ndavy'ái che rancho guýpe. Hi'ãite ñaime nde ypýpe ymaguáreicha jey. Ojoykére tajaguapy asaje yvyra guýpe. Ha'ere chéve pukavy pero haihu ko che kyvy. Upérõ che asuspira de tanto pe avy'a. Ha'e ndéve che kamba ndénte ha che irũrami. Che korasõ ipirĩpirĩ vevyimírõ ñañuã. Ha oñokuãirũ ñakambia ha ojuehe ñama'ẽmi. Upéinte ne mborayhu iñambuéma chehegui. Otroite peresegi ha che rejáma tyre'ỹ. Quebranto ha vy'a'ỹ che rekove ojaho'i. Escapada ñehundi ipohýi ne pore'ỹ. Péina ág̃a che jurúgui rehendúta ipahaite. Ma'erãve eikoveseve si apytáma nde rehe'ỹ. Porque nde ndacherayhúigui reipotánte ajeperde. Ha'e ne amano meve ipohýi ne pore'ỹ. Qué linda noche, la noche aquella, nunca me olvido yo de tu amor. El cielo claro y las estrellas ruborizaban con su fulgor. Yo era tu amante cuando decías Ya Y yo cantando te repetía Ani kemárõ ñande pochy. Y yo cantando te repetía Ani kemárõ ñande pochy. Era una noche, noche estrellada, llena de sueños chéve g̃uarã. Cuando mi virgen tú me jurabas, chente voi la nde rayhuha. Si yo llegaba tarde a tu lado, tú me decías morepyta. Y yo creyendo ser tu adorado, vy'a joayhu roñañuã. Y yo creyendo ser tu adorado, vy'a joayhu roñañuã. Hoy ya olvidaste de tus palabras, que yo creyera cierto añete, porque mi reina siempre te amaba. Anaimo aibala neñeite, porque mi reina siempre te amaba. Anaimo aibala neñeite. Solo mi alma guarda el recuerdo con cierto y cierto se guará. Mientras con ondas del cierzo lerdo ama el mano se le llama. Adiós, risateña roja y teteba. Projeya y teta sin ñaña. Che corazón me areba. Apura, heita me ve y paja. Che corazón me areba. Apura, heita me ve y paja. Ha'etéma oĩ che irũ Cementerio Timbre he'i, péa el amigo Catalino Antunes, ha'épa che avei pohýi nepore'ỹ he'i. Ojerure kuri ñandéve che irũ ha upéi katu aquella noche péa doña Gertrude-pe ñamog̃uahẽmi Los Hijos del Paraguay opurahéiva ñandéve che Pedro J. Calé oguenohẽ va'ekue iñakãkoty ako pyhare he'i. Ha mbohapy purahéi rory porã che irũ Ñahendu oñondivekuéra jahávo mba'etekóva la audiencia, ha'ete noñakostumbrapái he'i lo mitã hína ñande hora de mbo'ehára. Ha'etéicha la ñande rejáma oĩ ja okéma por lo menos Luis ha ne'ĩraiti oĩ acostumbrado ha ko'ág̃a oñepyrũ ramo hína ho'ysãvy voi ave okápe hína ha Ndopáivi térã invierno hína ja upéicha javérõ jepe ko'ág̃a ja primavera ja ag̃aitéma og̃uahẽta ára haku Luis ha upéva ja rekuperáta ha oĩngo javái. Upeichaite oĩ mbo'ehára ha péama hína, péama hína una cosa, una parte jaikóma hína péa ha ñamokyre'ỹ chupekuéra aĩ purahéi rory porãme, aipóramo Silvio Chaparro ha Lino Contreras ha Arcier Roma mante la nomochiki'ĩkimo'ãi hína. Ha'ekuéra upépe omba'apo hikuái ko metrópe heta icliente ha omba'apo hikuái hína he'i ha Arcier Roma katu oñapysakãvy ndoiréi katu oime upépi omokõvy hína. Etiqueta pomelo-re. Ha upéva mitã Rey Velázquez ojopy chupe hína mbo'ehára, etiqueta pomelo-re. Péicha oĩ hína. Ha ikatu oime Carlos Saacho ndive hína carnicería so'o porãraitýpe. Upépe ko la ovy'a ha'e aĩ, upépe ha'ekuéra omokovy ha ohendu ñande polka paraguaya. Ha javy'a péicha oñondivekuéra che irũnguéra. Ha ñande teléfono ha'e 0985 95 95 88. Sí, señor, 0985 95 95 88. Mba'etekóva hína don Geraldo Esquivel, ha'éma jaokéma aĩ hína oke ha'e voi opu'ãrã las 2 de la mañana, las 7 de la mañana peve he'i mbo'ehárape, ha okémantema che voimi. Ipohýi hi'orario Luis ha mba'éiko la eketei he'i oĩngo ha epáy voi arãngo he'i ha upévango la compromiso oguereko Luis ha pe las 2 de la mañana umi oviajavakuéra umía ha omba'apóva umía ha la ohendúva hína la pe programación heta oguereko ñane amigo Esquivel, Gerardo Esquivel Cacique ha opáio lado oñemomaiteía chupe, jerure chupe la ohendúva la música, llama carnicero, llama oĩva mba'apo pegua kuérava hína panadería kueraha rupi, umía voi opáypy ha umía la ja ohendúma la ipurahéi. Paraguái purahéi he'i oĩrõ, ha pévango ha'e peteĩ grupo tuicha oguereko ápe ñane amigo don Geraldo Esquivel. Vokoieténte, vokoieténte don Geraldo ore oime jeýta nendie hína tekoha Sapukáipe. Che ko avy'a voi upe ha tosẽngo Añadelantáma oĩ hína ha Grupo Paraguay purahéipe ipóna oĩ hína ñane rembiapóre ahí pendiente ha entonces toikuaáma hikuái de que cualquier momento ñamog̃uahẽtaha jey jahávo don Geraldo Esquivel rendápe Paraguay purahéipe ñamomaiteívo. Ha iporãite che irũnguéra ha ñahendumíama ko mbo'ehárape chamame opurahéiva Néstor Damián Girépe he'íva hína Islas Malestas. Pévango ñamomaiteimi hag̃ua todos los misioneros Avei hína che irũnguéra heta umíva oĩ avei grupo Paraguay purahéipe ha avei YouTube ména ñande recháva avei misionero, misionera, Facebook rupive ha ñande kuruguaty jere oĩmimiete hikuái avei ha ohendúva hína ñane programa mbo'ehára. Upeichaite Luis ha péango purahéi ai profesor jubilado Fermín Cantero Ramírez, péango Valenzuela guare, Cantero guaréngo ha'e ha oĩva Laguna Pakovápe pe cruce pa cruce Vaquería Jahahaitépe casi la hóga oĩ ha ha'e opurahéiva, opurahéiva la Isla Maleta opurahéiva la oĩ ha pévango músico vakue ymave ombopu va'ekue la arpa umíva ombopu ha entonces ha ha'e opurahéi umíva. Ja'évo arpa ñanemandu'ávongo ñande rejákuri ñande arpista profesional jareko va'ekue de Kuruguatýpe de primer nivel ha'éva karai Antonio Vega Almada. Ha'éngo heta pu'apu jere ombohyru lo mitãndi, heta ñane amigokuéra músico ograva ha hetándi ograva Antonio ápe Rosalino Orite, por ejemplo Los Magos del Folklore. Upéicha avei ograva don Antonio Portillo Barreto, Los Inventores, Nuevos Inventores, don Porfirio ndi katu casi todos los volúmenes de primero hasta el nueve volumen he'ingo oguereko ogravapaite ndie karai Antonio Vega che irũ ha heta la hi'arpapu opyta ahí grabación péicha oharrahápe guare en vivo oĩ va'ekue avei lo mitãma oheja karai Antonio ñandereja ha japyta arpita'ỹre mbo'ehára la arpa ombopúva la de primer nivel ko ha'e kuri karai Antonio Vega ha japytáma hese'ỹ ha entonces che irũnguéra upéva ja'évo hína ñanemandu'áva avei hína arpare. Ha iporãngo Abel, mba'etekópa hína ñande jaháta hese las 9:30 peve ha ñamohu'ã mboyve ñane rembiapo nañahendumi la purahéi rory porã he'íva la chamame y las maletas, ñahendumi che irũ ñahendukami a todos los misioneros. Ñahendu péva. Héẽ. Ha upéicha he'i ñahendu pykasu hovy ikatúta ohendu. Pykasu hovy. Pykasu hovy he'i. Héẽ, nahániri. Iñande moõpa ko tapicha kuála ñanerendu, moõpa oĩ, moõpa ejetopa che irũ. Ha ñahendúvy. Chamame. Oh, mi pago de la maleta, paraje divino de mi San Juan. Mi humilde estrofa quiere explicarte todo el fervor de mi devoción. Valle divino, yo no te olvido. Allá en el tiempo fui tan feliz, junto a la novia de mis ensueños. Sentí las caricias de un tierno amor, cortando leguas y haciendo costa, florece el verde Yeguareta, idílico bosquecita Jamares, bellos lugares de mi San Juan, cortando leguas y haciendo costa, florece el verde Yeguareta, idílico bosquecita Jamares, bellos lugares de mi San Juan. calmando nuestra emoción. Ya estamos cerca de Isla Maleta, vergel del sueño que Dios formó. Ya estamos cerca de Isla Maleta, vergel del sueño que Dios formó, cortando leguas y haciendo posta, florece el verde Yeguareta, idílico bosquecita Jamares, bellos lugares de mi San Juan, cortando leguas y haciendo posta, florece el verde Yeguareta, idílico bosquecita Jamares, bellos lugares de mi San Juan. Py'apa'ũme ropurahéita Misiones ñu recheguáta Ha mbarakándi rombojoyvývo pe che rendúta che vallegua Villa Florida-gui jahasávo Playa Dañúry jajepoi San Miguel Pueblo jahupytývo ke ñag̃uahẽ japytúmi Itajurúgui jajekuaáma yvotytýicha hogamimi Las arboledas de la tercera cuartel iporãva QRI San Juan Bautista de las Misiones che purahéi pero moimorã Ciudad querida de mis amores, lugar de ensueño che vy'aha. San Juan Misiones peñag̃uahẽne ñambopyahu vove kunu Upe rirénte ág̃a jaháne Paso Naranja-pe jajahu Jahasamíne hacia Colonia ha upéi San Roque-pe avei Oiméva upépe che yvotykuéra hi'ãnte chéve amomaitei Upéi jaháne hacia Potrero Mbarakapupe jajeroky Ha ysypópe ñaneko'ẽvo ñamyakãsãne umi peky. Jahasakuévo ág̃a jaháne ku Cuatro Boca ñamboyvoty. En el desvío Santa María upépe oiméva oikove che sy. Allá en la loma se ve de lejos iporãitéva naranja ty. Alonso Cuepe ojekuaáva Granja Tercera che yvotyty. Los pajarillos vuelan trinando en las orillas del Tatané. Kurusu tan milagroso upépe ahámi vañembo'e. Jahupytývo Loma San Pedro typychatýre jajepoi. Ha San Antonio pe ñag̃uahẽvo ñamoaguetéma Itakuruvi. Oime ku arroyo ñanencantáva aquel paraje del Pacurí. Che rerahána pende ysyrýpe ku San Ignacio tahechami. Como recuerdo péina opytáma para la historia che purahéi. Adiós misiones de mis andanzas, adiós lugares che rapekue. Anivémana reho, japytámana ko'ápe. Ne hentekuéra rendápe, ñambovy'ami nde sy. Reheja nde yvotyty, taropuraheive'ỹma. Tranquilo jaiko jeýta, opáramo la pochy. Ndo'áiko ñande rehe jaiko rire oñokuãre. Rehayhúgui Buenos Aires rehose jey voi. Ha che apechañomi nde yvoty amojeréva. Ha vos che ajeruréva ejúna erredami. Nachembyasýi piko nde resẽ hag̃ua che rejánte Ha che como che constante aikóva roha'arõ Ha chéko che korasõ sino che ndahechaukáinte Ndavy'áirõ ambohasánte ha upéicha ndaiko. Anivéma reho, asufri ja iporãma. Rohayhuha rehecháma, ndahejái nde tapere. Hetaitéma apadece ko'ápe ne ra'arõ. Ha nde rehose jeýrõ ahasénte nendive. Osapukái, quiero cantarle a tus cordilleras, paisajes de amor, tus manantiales, tu cerro verde adornan la cuna donde nací. En esta noche llena de estrellas en que la luna mirando está, quiero en mi grito de sapuqueña cantarte quiero mi Sapucay, oh Sapucay, mi Sapucay, tierra bendita donde nací. Ipiripiri ko che korasõ aguerúvo ndéve che maitei. En esta noche llena de estrellas en que la luna mirando está, quiero en mi grito de sapuqueña cantarte quiero mi Sapucay, oh Sapucay, mi Sapucay, tierra bendita donde nací. Ipiripiri ko che korasõ aguerúvo ndéve che maitei. Oh Sapucay, mi Sapucay, tierra bendita donde nací. Ipiripiri ko che korasõ aguerúvo ndéve che maitei. Oh Sapucay, mi Sapucay, tierra bendita donde nací. Ipiripiri ko che korasõ aguerúvo ndéve che maitei. Ha'etéma che irũ ha péina ko ñag̃uahẽ ñapỹime jajo ko primera programación jajapóva ko hora de verano-pe. La ocho guive la diez pyhare peve ko la ñane compromiso hína mbo'ehára ko'ág̃a jaha chupe las nueve y media pevénte. Ñane amigo Catalino Antunes he'i ñandéve muchas gracias por complacer mi pedido, un abrazo y muchas bendiciones he'i ñandéve Catalino Espinillo Formosa guive. Ovale che irũnguéra ha entéro ñanderecha ha ñanerendúva guive a través de YouTube, ñanderecháva Grupo Paraguay Purahéi ha ñande señal de aire rupive ha doña Gertrudis-pe jaagradece avei ko ikomentariomi ojapo va'ekue ñande ñanendie aje. Ha ahakuévoma che ha'e jey hína madre soltera de Kuruguaty y alrededores, pejúkena ág̃a domingo ndokýiramo pende rapichakuéra kuña comisión directiva ñaoĩmbaitéma ha peju peñomongeta pene rembiaporã rehe, pene necesidad rehe, pene rekotevẽrã rehe. Péva oñeforma hína pe comisión ha Peju, peñembyaty, peñemboheta ha pejoayuda ha petopáta katuetei la ñande reta ha ñane perseverante ramo siempre ñasẽ la ñande objetivo-pe. Entonces, ko'a peve ore rembiapo kotedia mbo'ehára Lorenzo Fermín Galeano, Abel Benítez-ndi Romohu'ãma gueteri ko tembiapo ha Tupã Ñandejára ñane tañanderovasa ikatu hag̃uáicha ág̃a viernes oúvape ñande retia'ete jey aja mbo'ehára ha jaju jey hag̃ua. Ha upeichaite Luis ha ja'e maymávape ág̃a próximo viernes ñaime jeýta las ocho ka'arupytũ guive hasta las diez la ñane compromiso hína ha sa'i oñemongu'e la ñane oyente-kuéra oĩva ha entonces Ha ikyre'ỹmíramo hikuái, ñande ñanekyre'ỹta avei. Ñanekyre'ỹta. Entonces, roho pendehegui tapichakuéra ja ág̃a viernes peve g̃uarãicha, ha ñañembo'e ojuehe, teovetea orerecha orerendu akue, ore upéichata avei ha tañaneresãimba, tañandepy'aguapy ág̃a viernes oúva 14 de octubre tajajotopa jey. Roho pendehegui, feliz fin de semana enterovetépe. Pe kasu hovy guyra mansoite ko'ẽka ovevéva Renasẽva'ekue che quebrantora Tupãsy memby Eréntena chéve amano mbove taikuaa nde réra Ikatu hag̃uáicha ojaliviami korasõ rasy Péina ningo che arribeñomi jacherecha.